mono mwanju muri Ndizi TV karandira tukubwati mururi bumugano ne na Lydia Sofia karandira tukugagira kira rituko rya Jumatano wojagira chinsa ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukwarya ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumuruburyo bw'umuganone nuko rwugusigeta buciya sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangalira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bubukima bwane gantike bungweke ukoigora higa yigora uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonyo twa seribu uchisikege ita akaro mamukorera igate nentie gali ekarate ni gali akamote bishisha konigana nabango kwa naigo mama kumwerese rega naiga sibya chambura Igentekanga ngakigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio naguisaransa n'abantu ao eriogo korentera imegano yabo. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbia mono mwanju muri Ndizi TV nande kartu kirasinga kiri cha afya bana ngote adore na afya ne robota chiri oseke robota afya rengiye gona lioro motenengo kabisa ekiagera utatuarte afya tokunyara koragera ostonyara okora kindigion stokwana no emirimo kiri kubwate afya rengiya utari koro mwande osino rumwake gorende okoma ujiranya gitari nabonyana ni gona lioro biyo wantu kirasinga kiri ya bene eringarde na abanta bange banjete komanya afya yawe karo daktari yawe kase studio kila litukuria chumaine botambe ujagira chinsa ense ya monenus eba jajara kechito bigoto biara chirigoro kulende na otora studio bona mambia rotujo kwa na bera tato igoro ya afya yaito yendo ko rage tanga ningo kwarigania asemambia bona ngo tena kabe me yomurobelio ibodi liraga ni kubo daktari inamba ne ira studio gorabo gosase skini ya gorabo ya 0792192834 na onere yoto bodi ende akwiraneri ekerari gaiga bwana najo ko namba kerora mugani edio achikumwakira asumuruberio yo bona mambia bobochen mangana na mangu tujo kwa nasemambi yabona konene tiganda mwali baga ara tokwania lakini ngo kunyurina ntora sense meme tanda ku Facebook tonyora Ndizi TV News digital kwa sense ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News onya chinga kina boto tweet at Ndizi TV News na nago tebe karangari kyao osiriboli yao tutume gutera se namba ira skrini igurabu daktari tuakore wiki nande nyasatu anjiri tatu akaroneto mete Tuesday yes ani asa igo toraire tuamwana nande rero Tuesday ilitangane tokora mwakira buya ekiara tuanjiri bonaye umwanju muri narari omogani oseboli onde nero ndate utubwati botambo anjito moroberio na bokora abakwania asemambe yaboniga daktari asante sana Brighton asante na ndo mwenye teka ratu akwana nili ga minute na bono na lie mambia chakire na ndo mwenye te bonere kawaida litukulia chumaine muna rero oseba bate abana kikwara daktari igukumanyana rero chumaine onye kwa tanda netama tukugatiana gukumanyana rero igobono litukulia katatulia ikiririe wiki asebali bagutu mukesa batu bono mbaroro barabageni mbaroro bari bakawaida lakini bakonya bebire igobona bagate abotambe ko kora kende gions introduction ere gento kiamana muntu manya ninki ngo ngayakurwa oyori bosi woino igakurwa Tanecious hapo center osega koro kuna daktari jorio mayo na omonya gitari jorio mayo igakurwa sinya gitari ya Tanecious hapo center na Tanecious hapo center bunirie tari gukwana nenya gitari ikobwenia wetera samariogo yemete yani asenjeri netokorokana alternative medicine alternative medicine ne karto gukwanira okorwaria kurikonde gotari okwanya gitari abande banarire na urwari bwanya gitari ine karwa okwanigoro ya conventional medicine bono ekero gocha Tanecious hapo center igogocha onyora amario gari atari gotoka
asitinye gitari chinde chige songo igona ekero gotara gochi aria Tanecious support center gotoko mucho nyangongo igoko gendo chikuyo oboruharia bori special in a way botari oburoiro bwakise lakini nyagita Tanecious support center ni nyagitari ekerero ando monyeta abantu abange bamayete na Tanecious support center ge gotoko mucho busongo chisemo chiacho lakini gochakira omotinyo saba Tanecious support center ge gotoko mucho busongo chisemo chia nyangongo ando monyete na nyagitari yoka asoro gongo rwa Afrika ya mocha okogenda utari koeresa umunyagitari bwigwete ayegento gokoro kwenda gwikaranza gwika umunyagitari bwe kutumia chimashini chekerero chiri abande bataraikera ba uringo uri mubere gweta pakonyora so muchando uri na ndo uri rina inke kogero muchando yororo bona byo mangana ari na bono gocha ni historia au na kurumaga kwa rwari gosekia kuriete karwa engomoke amangana itari gotoka ase Tanecious kiagera tokurigeria omobere bunore ashiteka chiri wacha aria chinsa chirichiria ngaki muchando kioro na ende kiayoretete tomonye gotebina ngaki ogokora egereri ndo wene bona Tanecious support center igegotoko muchi busongo no muchi busongo karwo ikire stage ime okurwo roko gende uchinyamira asinara aria kurukuna nyangongo ose eruti ya nyangongo ne karo kurukuru stage okogenda uchigosokera gitare turi gweta police turi gweta daraja moja lakini umuntu akaenda Nyamira igona ayikaro kurukuru Nyamira igogochera wasere junction ya gitare igochese okay stage igo Tanecious support center ni gutuku muchi busongo chisemo chia nyangongo mbarabare ose opposite nyangongo central SDA church igo ase bali batomoiti nyangongo bakora buri na nyangongo ngayekara ari kurubusongo ya mbusongo ime town ime enjire kurubusongo ekurwe main stage egotira esioke gitare ose echikumero ne junction ikorujogo ose koeta daraja moja igona ay gokurukuru busongo gokurukuru keroka gokurukuru migori mahate gokurukuru kirgoris ayenju ne gari ko pake stage turi guikira ndons kero guikira stage tambuka para mahate oborie pigipigi na ndete guika Tanecious go sente guika nyangongo central SDA church na bego koleta bako usigo konyora mangana ina makongu na bugwa kesimi enamba esimi nengororo kabisa mwende kere bintu bigo change na kere gento bigo change tu atana to koriye nambe ngororo na lyo muntu akonyara ko ibwata bwango na buye baso ligete na bugo nyara konya no nyinyo litaso mutu enoti isano ibere inye isano isato inye isano inye isano inye isano yani 0748454545 ina bengoro kabisa ko konyora amangana ina makongo otete kwa kero munyagitari mna wono mete namba yo munyagitari eri miti kyano ari studio abo wa kere reception ya sirandrain enoti ibere isato isana ibere ko konyora iyo sinaro tornya ikereti na boso aso mtandao kero bwata pandos oso ga ari Facebook ori ke Tanecious support center limited Tanecious support clinic Tanecious support store Tanecious support Kisii amarieta yonsi piko kobeka gali chi account jina bochi nyora aso mtandao o Facebook ko konyara yonsi na bogosuka na nduji aso mtandao ndo WhatsApp o chat no munyagitari inamba esi miere ngororo kabisa enoti isana ibere isana emu kianda ibere inye isano yani 0726924545 ando manyete na boko genda aso mtandao oli bweri uko karote tukulika mangana manga aso kobori ali utanyale kobori gaiga ekarotora ase program ali utanyale kobori ase SMS ali utanyale kobori ase WhatsApp tukurukana li uko gose email abokolika info@taneciousupport.co.ke gosolike contact @taneciousupport.co.ke go konyora yonsi pia gosinyire na bagoso aso mtandao oli omonene okobori ebintu byonse kikabukirie kana bakorukane website www.taneciousupport.co.ke okonyora na gali go drive to konyara korigeria bitanda yonse na bokorigeria ogosoaso mtanda oli Google Map bagotana leo chigari chia kisasa na bokobeka Google Map gali kwalikana Tanecious Apple Clinic ose Tanecious Support Center Limited na bene munyagito muswati oli akoreta buye pakago ikigaria omochi bosongo chinsemo chia nyangongo tole barabari na nyangongo TOK Primary School ande tole opposite Nyangongo Central SDA Church njere kurukuru stage main stage osoka getale ebya sana daktari okweresire kabisa sibago toka zinze meri ya Nyangongo bono na boy kalero Tanecious hapo center na boy koro onyoro bweni bwao gote bidi nambe ngororo kabisa kwa kabu ya 0748 45 45 45 na njena yebwadera ekyarani gere ngororo kabisa utali kainse
nabo ikanonye asigete onye inyore yokaiga ote umuntu nankonye ngesimi mwatenecious nare goji nabo go yinyora wake dende oikabunyora kokonyora bubweni bwa osobo konyi bwa wikeri gade twakwanda mangana alsas naro twakwandete wikeri tukayakwana ntunyakoriti buye daktari lakini dende sali biro bierete na buzo goswana nde topic iri tukurare kyara matukuna rujosya turajukora kuri ndo muntu naro mboreti libodi tangani akrande direne na tobori kone litukurare ro manjumere ntubwa tobore tujukwanira ingote tore asika girebosi asini kone tora kone recap ya last week aseda ke ya moiga muntu naro mboreti antina daktari nkwato tetina ya marioko na aroro kurwa sensemeri ya Tanecious Herbal Clinic ya mangana ararwali Chelseas bagancherna boyo bakabonina asensemeye abantu barakonya bachiri banyura marioko anda apart from ayare hapo amarwe chindetere jinde gose marioko ariande na changie omuntu nande kogenda gutwara alsas buna litwa kwanete umuchando bw'icyalisa nando mete wiki litwa kwanete umuchando mugima we alimentary canal yani asendagere gweta asendagere gutrimboka tokatrimboke gastrointestinal goika ekara twanyorana emechandeye nabo gutwara cyalisa cyamunu nabo gutwara cyalisa cye esophagus nabo gutwara cyalisa cye duodenum gosenda nabo gutwara cyalisa cyamara nabo gutwara cyalisa paka sense amelio go chire cyo tokorokana hano alsas iko ekara twanyata na Chelsea yinjiro goika asibali baturikiti wiki naenda soko besa mali bwangu twatetana nabo gutwara Chelsea kya munu Chelsea kya munu twatera na wojiro kachikanga so gose aptas alsas iko ni Chelsea chiko toka soro meme gose chinya sieji kya munu gose ga semio yegura abandi muno bono konya bagatana umenye tego chikomerege ntoga na iguni gwe gutumera sigete gose ge kwara sigete goika tokwana nanto bwate alsas of the esophagus gose igora asa abandi bamaite nekirege yani kurukane hatipani kuru mugo okosega syo karo kwarire ikindi yonse tokatana karo kwando chia se duodenum muntu bwate duodenum alsas yani chikolia sendelie ndagira asigutenena yakira yaba ntokanyorana karo utrimo gochimate ngonyorole chialisa chikoli gochiase koroni goika baka kwaje gotinyorana mata ali watwara muchando sino yimrot gose watwara ano alsas asingencho muchando twatevetana nabonyo ani chialisa chiroro nabokonyora nasingencho gotwara birengererie binge nabokonyora ni chindagire getokonya koli chinyinge nabokonyora koli chindagire otari gotakuna chike nabokonyora nasingencho ibinte binge twakwanete wiki tutakwane byonse asingencho chisa jedo chiamunyoka bono ekero gutumia especially chi amarioga tokorokana ukunya kugora kurwa bate counter nabigo tokane uko ukende ya kulirega n'umutu uri gutaka watika watana bono umenyete mbwate umuchando gusino yibu mutu ko ngati okorana ni infection gusina twari kwamnya kwatana tikangende ngo yi antibiotic turapi mwandons tura ondete yo kulingodi yani we diagnose kelingo kana butambe tikakubu murwire na ndobo munyagitari you can't be a patient at the same time you are a doctor of your own bono kwanya one karo kwenda gusino kuyi gusine karo mutu konyo gwatirio kaliyo ko sana mugora gwati usoko igobo kendo kwata haya tikanda ragore peniki so umesoya painkillers umesoya chi antibiotic na ndi chionsi igogwegorera tuliko go daso munyagitari agopima rarena egente ko kunyu ninki napokonya neli kuba kwa bwate usine viral infection kwa bwate usine UTI aibona gwachire koli antibiotic tometi antibiotic kwali ne yaki napokonya ramaliria etaite ko koli kwachire kwali antibiotic bono kwali painkiller na singe nchende ko koroma usina singe chialisa iko ekarto ko kwanirano omobero bwate amomifu andosi pi tikakochaka kolengera lina bono mbwate muchando gete uchaka kugorerio ekarokonya muno bono mutu abantu abange ngwati kubaro mutwe bandu mbwate migraine sigo rio kasale bono kwama konyora no chakire kuri agotara ne chipenikiro mubuko ibinde byonsi ko sikindatere chionsi ko samario ga yonsi amario gukunya kunyota maite na yaki na ndo menyete no ayo muchando ekero kunya kunyanywa mange ngotikali yale gendo tukorokana residues na residues ekero chikonya gotigara so mubere ngo affect chire ensemo yenda ye digestive tract yao ngoretera chire umuchando twa kwanete ngakiende ose ngoretera chire umuchando ko basenda yao tokorokana chronic disease umuchando yoko basenda yao na singinjo ya stress yani nda ensemo yao yenda gerekere gutwara stress
gose ekoba irritated yani ekwe minja gose gento gete gekuburukania bono umanye go nyamasi bwachaka kurwana bwamaye konya bwaretiro kubimba asensemo yao ye digestive tract gose alimentary canal andonsi asekubimbera igokonyora yakoretero umuchando mubesana okonyorana indagire gukikanda kwanyororoke lakini mone iyo sintigo jase mbudu topic yare to kwanera mbatebina topic yare nere na ningi ukikobera bono ekero konya kunyu chintetere rioka usobwata umuchando buno bono usino iwa arthritis usobwata umuchando buno bono usino yo pressure omenyerete ase conventional medicine rioka sobu mabwa onye turi go detoxify residue chiri gotigara samanyinga nabokonyorana chiakoretero umuchando wichiarisa usino bokonyorana chiaretero umuchando ndo mungao asinda yawo buno ibona ko tebi okorokuna chronic disease igo emichando ni minge gocha asengenjo ya residues chikonyo goichora gali ande kubwa mwana muno boneka gocha Tanecious yali ngopima tolete strong chemical chira somobero ngopima tolete heavy metals chiri gotoka mwana kurwa chindagire cyo pulisao ekaro chia chire igoro ngonyorori cheini kirisire ntokorokana free radicals ya somobero yani obo chabu bwa buchire asomobero bwanyoro bwachire kogera obonyamanzi bwao bokogera chi amaruira wao sin infection chinyinge chija somobero ebuya daktari karto ko rasense media rastri kiara montra papore mboni ndo kwano spi lakini ndi karwa bodi tigana to korona ngori baro moroberio na ndi gombara mona intu na roboti nere na karo mwana moke ndito kutatwanyora na asinse mocha erende choko endecho ngo kabale baruara gose kwanyora na usine ba okomenwe to te bokomenwa ene chalsa gose era buburina ndo bungao usije na bachuchangi omwana moke ekera gutokana chinse chiose chiriare ekararo sinini myaka 3-5 nabako bemetienyi omwana moke ekera twaro muchano tokorokana constipation omuchando oyo abokogera aiguchinse mochichia chia mate tari gutwara pase chialisa tatigana bagutwara omuchando constipation usatwara omuchando tokorokana hemorrhoids na hemorrhoids no muchando gosine ebirusi bikwenda byabera chinse mochichia maega chigochirecho chinse mochie chiacha yecho tokorokia nasi so ekero konyora omwana achakire gutwara ebinyegera gose achakire koba chinse chindo konyora atuga imega airete maega arigire tigoro ase gosekara araire botuko gochikorio koboka kwanyora na atuga imiborere gose ekokonyora kunya kwiya gichinse mochia maega kwanyora nseme ya maega sauchire cho ya baririre bono konyora na chinse chionse tari comfortable tokonya kumubeka ikaranse mane kara gutara tari gutara buya omwana oyo gabwata omuchando tokoroka aita abwate constipation na hemorrhoids gosabwate hemorrhoids so igo ase umuntu uri bweke gusiba batabana omwana amenire lakini umeto umuntu omonene tari komena natazi waikera umuntu omonene akuigwa kunya abintu bigutara maega gosakweyagia gosabwa konyora gintu giatikiraria kurubuna maira gosakanya magasokire isiko gose omogongo bone rectum yasokire isiko tokoroka omogongo bono ekere bintu byose bigotoka omuntu omonene nduriko tebana amenire gotobwate hemorrhoids lakini ase omwana omoke bono hitiringa eriete bono mono rigotumeka no komenu lakini that's the early stage ya hemorrhoids buya sana daktari kero ntikati bankor kuraso omwana oyo komenu uko omwana onare tu asense ba Tanecious gosinande pamuira ali ase metabana ngora irubale ase gusire na noroje nare tu anyorerio kaini omanyete ekero omwana bwato muchando bunoyo naboko muira ajikoye guchi antibiotic boire anyore tari ko babuya igo irio gorigi yo kumnyoka gocha Tanecious igero mwana omene gaikire Tanecious ikini gentegeke nigiteka chinke gosine rituke ritaraere limo okonyora beruya ikiara mario oyemete igagukoro komenu ku mwana bwango nandi kwa therapy kubwaekero konya gatabana ngakibono gocha gokora tete chikumupima gokora bona mumyoko gocha Tanecious igari aigini lyo sinane karutu kwanyora mwana tarachaka kweyagi ko konyora mwana omoke agotugama ize josi gosine karara iributuko kwa munyara tugaima irete keunigo igo manyano muchando na tebe tu na daktari ororo munyoko gocha Tanecious tumusoro tugostomo elio gabwen biasano mwanjumori tu akoreri kabana nyina labori mabori aberayu na mwante betine jembori eyere buya nande asemambi yabone litukorero daktari metana tetina ense ya maroire na mange na baitane die miemo amaroire garorari thousands and thousands ono none karo kugenda gosoma gogosoma mario amaroire koigereke kwango gete and that's why muna bona chinse amujiri chindi gosoma kuri kwege songo bagosoma specifically ense amugete gosoma robo ngotigero ikiana no bonga amaroire aroro gara ondo endo so merinda yoka asingi chamaroire aroro na mange lakini amaroire ari ense igari thousands and thousands to kunyara kwano kole akimone ekebori bwa kolire gosoma irio akolire gwa chinya gitari gwa tebigo ariyo
kumanya yani nara gocha ba mageni ekero ko yego gose ngorwa se TV gose okorogocha kuigu muntu rwari rimo kwabo nando urire mbore igumajumuria na twagotebirira nandi tuju kwano buroire bonde bo daktari agotutebia simambi ya bone ike daktari nero mumanyi asama ngena ya maroire na nero gotumanyi ngakitota kere tonyora treatment symptoms causes na treatment neriye egaro kwaro digo kwamanya na hai manyire biaje tiamnyoka semeria Tanecious tukare no tuju kwano buroire bwa Anorexia timezo na alikuwa ndebia daktari omanyete karongo cha batame ngo tabana bono tunabo Gusii nande injire ndiyonzi nande omanyete birasi bino tawasoma goeta pronunciation ni kubwati no mwalimu wasomete pronunciation nabo kukwanirie taliri ngongera kininjira go tayadi go pronounce omanyete bona bona ndi CPC yachire bona njire yo kwana na barumba liko likwana bakuli kwani njira yabo yete ngo bona pronunciation ndibwati mujano monene igenteka nena abantu mbamanya nande omanyete director yito omanyete no muyasana kiara uli bikira screen ni buruire kuna anorexia anorexia yes anorexia no mochando bwobongo nenda bwobongo nenda yes kono ekara abantu bawo kumina iri buruire ekara abande na bange mbona nyibona ari gura kijori buruire mbore kenje kabere gukoro kuga iko ekara manga maruira anto gukwana tukole lakini bona asinginjo Ndizi TV arule forum kera litu kubwati umwako mugima no cyakanya kwa vero mungaini kubwabuna riri kwaringe icyano nyo kwa manyira maruira ndo tamanyete anyo kwa manyire bintu bindo tare gocha kumanya ikobona tubwati asobwango egere tumanye umanyena umuchando uyu bwa Anorexia umuchando kyoyo ando manyete asa abandi bona bali bana lito kumnya ko cya sigugu bwango alika Anorexia nivosa abakonyora mungana yonsi pia atukiroro ikobona umuchando bwa Anorexia n'umuchando okuriyo omubiri w'omuntu gose ogocha asinginjo y'chiapiti chiao asinginjo y'ubwobagete nakeko nate n'umuchando bwenda n'obongo yani na ekero ogoikera obwato bwoba muno bono manyete kiyabona yes anxiety na bila ruo lieteri asinginjo obwato bwobagete na moja nindie ndagera ngonorande gose muno bono manyete lirasi ngwambo ngwandetina wasomire na yena obesity obero muchando monene abantu manyete aro bwato obesity na bange sana bono tatifia kujugutwara obesity tatifia to gain weight bono kwa makonyorana wachakiri kwebekera chiapiti wachakiri gutwara ubwogete wachakiri gutwara gutaganigete wachakiri gutwara kwangagete na wachakiri gutwara gochoragete kuko tali ndagera ande na bego ikirasina none karo kwarire ndagera umuntu agotebina ndagera ibwate calories chinyingi asinge kwa bwato muchando bwa Anorexia yani affect yo bongo bwo bono guikoso uriye na kyokoro yeso kikurwaso umubiri yani utete ko yurusia so mubiri itareka gukora kikoso asindagera igo muchando bwa Anorexia no muchando bwa affect between yo bongo bwao ninda yao lakini asensemo yendagera asinginjo yake yani na aso ogochora apiti lyokoli iko ekarto kwa no muchando bwa Anorexia aso ukobeka aso ubwengiga nolina no muchando bwo control through starvation gose fasting gose elimination yani ogwetanga okwengata korwa sindagera asinginjo bongo bwo botatageti ndagera fulani asinginjo bongo bwo botatageti unabona umanyite ndira abantu bakwana gitari batebuna asinginjo kwa bono chikire chao chikoreka no bwa chikiro chinyinge na nne chiko kora teruborweire bono asinginja bwa tereri teri chikiro chinyinge o enteri swali tangane ko buri munyagitari ingina kimbwente gotika kwarire na chindagiro umanyite na chiro china bachire thousands of food na maruira aramange bono asinginjo munyagitari atanya gote yiki wente kuri gote yiki wente gotika bono kara gote nutike carbohydrates o solid use carbohydrates bono kwa magwere na isiko kwa mnyoka gugu wose kwa mnyoka aso mutandao korina carbohydrates ndagira cheje kwa makonya wasomire chindagira chibwate carbohydrates chonsi ekindi kitari ku affect ayo manyene bono kwa makonya orano obwate fear oji kori ndagira konya kwa mana Brighton ko batene carbohydrates kwa mautwaro bwo gwachakwe aita koroka watako oriye ryogo ryoko rusie ndagiria somubere na buko riya singinjo gukora ugosa ose abande bali bamanyite buno bone karo bachire Tanecious karo ugocha wejira somubere kokora tori process ye korukuna enema no kurusie ugocha bwa somubere ose asenda yawo yense gwetera ase ano ose gwetera ase anas bono kwa me akonyora tete kuriya enjira gukora enema yani arusi ubuja buri asinda ose aroke kurwaro bwana iko ekero bwate ose gwatwarire umuchando buko
tataka kuria ndagera na boko tigomete kabisa bakonyora kwa fast bako yabere bobe kwa very dehydrated igo umuchando na boko okogera umuntu atwana na anemia lakini gojo tole ine kimuntu ingikiragera umuntu atwara umuchando na hende na kiakorora kane karatwari lakini mono umuchando uyo no umuchando okogera oavoid goso gwa affect ensemo ya na ndo munye to umuchando uyo na boko gera okoretera umuchando ritwa bwatu kwanira ondieri bwechiarisa umuchando bwa anorexia na boko gera okoretera imichando ne menge tokorokana secondary muno umuchando korokuna Crohn's disease muno umuchando korokuna constipation muno umuchando korokuna stomach disorder iko umuchando uyo bwa anorexia no umuchando okorereka no moke lakini asinge gwa affect obongo bwao na boko koretera umuchando depression iko na boko koretera ibintu ebinge kubikwana toli byosi asobwagare nana kiyo koretera lakini asobwenge no lin oyo no umuchando ogwa affect obongo bwao na enchira yawo yokoragera na ndo manye tena onyo bongo bwao mboli boronge to kunyara kolinda agera boronge asinge njo you just bongo bwao boko gania iboko twara angis achitwiti kwa manyakoli ibone karo bongo bwao twari ripelias watangire ogwetanga igokonyana na gwatorera umuchando anorexia na anorexia no umuchando ogwetanga asinge njo totageti komenta chikiro ogwetanga totageti komenta chikiro yes era badaktari na gusindagira gite kwa bekirwe mesa hani birange bada na bondagira tine kunyeria intonyiroka anorexia omanyete asirongasi obongo bwao botoete kurwe sababu botoete kurwe zote amaguta abekirwa mabenge ndiro manyete otari kuri ndagera asenge nje ya chini chiao abantu baro manyete bayiboyiro batari kuri amabere abantu bari bayiboyiro no ene sweta kuna se ndagera yabo muntu otari kote ana abwato muchando bwa anorexia lakini ekaruto kwa no muchando bwa anorexia we go to a fear of adding weight iko underlined word yani lietali rimwamu we kalibena ego oro obesity gose ko bwobaete ko obesity gose ko add weight maita bantu baro konya bwati kilo 50 lakini bona asinje batanya gocha Tanecious bamte bigwe PMI target weight yabo nga yiwende ko era obwete na gingwe ka 55 na bero obesity gingwe ka 55 we meki ana ya ticheke umanyete emechando nere era associated na obesity na obesity rintu atetena na biko nyarekana o add weight o twara obesity na biko nyarekana density ya ebe nyinge na bo mubero oro omoke osomo nyerere lakini chikiro chiro chobwate ni 100 ibado umayete no muchando bwate bwo obesity iko obesity ne chikiro chao chiro chinyingi aita density gose mass ikiara mass na be commenta weight na density na be commenta weight iko bono ekero bwate obwoba aita utara hard weight gose utari obesity gose obwate obesity that fear gose ogwafoid kori ndagera ogo star muna bono manye tabantu bari bakiete sakahora bono bari tari anorexia babwate tatiga ba star betitu to dead bono umuchando go ikot oba associated no bonko bwao aibwe ko botreni na gosobate obo konimizina chikiro ntata it comment bono anything any food ogo suspect bunango adire calories ya somobere osengo chire ko kogero o adi weight nabo konyora na yakore teru umuchando tokorokana anorexia biasa na daktari within ndethe gutwera bono mambe tukwana kubroire bwa anorexia ensinjire ya mumethera banya nae konye tu maiti gosimbororo bune konye timbo maiti ko daktari andethe na maiti na anorexia mbokaro within no burire ne bokaro bongo ninda na batake ko no bongo bogo chako ting ninda rindigo bongo bwa burienda koragira one karme ninda nere konisiu bona kara bongo bwaje entonces bena okoburu appetite bongo bone boko make kwa buru appetite daktari omanyete na bugotwara appetite lakini bono asingi njobwate fear kuna fear induced in you igona na be ubonga ibokorwa ubwo bokorwa ekerori tangani kwara irwe kwatebiguna weight okay na that anxiety to excessive weight to obesity na obesity nembe especially na bokonya no bwate underlying condition chikoretwa asingi nju ya overweight una bono meta ndo bari bagutwara cholesterol clogs ase amanyinga abo ime cholesterol crystals chikoreka na asa amanyinga yani cholesterol clogs chikoreka na ase meki abo ime na cholesterol crystals chikoreka na asa amanyinga abo ime usokonya bwate bono blood fats chirigoro bono go liver fat yere nyinge bono bwate fat liver okonyorana asinge njo yayo ikaro kwenda usinya gitari usekera ukonya gukora research yao kwa makuria resina umuchando yo nembwate igoretira asinge njo weight yana yabeire nene asinge njo yo obesity bono kwa ma ko induce that fear in you kwa leta that stigma
ikokorete ru obwo bori na bono umachani ndie ndagera ibwate maybe cholesterol ni protein nguchire comment chikirechi meaning problem iri mbwate nguchire ko accelerated abantu bari muna bono konyara babwate umuchando bwa cerebral atherosclerosis yani okonyara no mukino rio koira amanyi gasobongo ogoteire asingi nchubwate amafuta ime abantu bari okonyara muna bono gosenenda yabo igere nene babwate perifats yani na amara imaria igabwata amafuta kurume asa mara bono konyara inda yabo yabeire nene abantu bari okonyara babwate gosena accumulation of fats asigetiga okonyara abimbete kabisa asinginjo abwate fats chire chinyinge gakotebiguna iyi na accumulation of fats ochaka kuobwa yani goika otware induce fear getebe induce dasol goikotware stigma gete goikotware stigma syndrome ya fear ekogerana indagera gete gegocha umete talindagera chonsi okwanga lakini chindagera mono chire specific okwanga mnabona bokonyara ukoria matundoka asinginjo umete na matunda tari word value tari word weight aso mubiro lakini chindagera chinyinge oko control sana lakini ndiro konyara umuntu nera agotwara tata assumption bono ekero kunya gutwara imejande ye ekere gwe prolong yoka na bigo cyare to muchando twate abana watwara bono eroso of appetite kabisa yani na you fear maitera buku abstain kabisa utata itikori ndagera usemambi mugasona mugora muntu konyara watana nchoma etengonyo echaye krasie kama usingonyo lemon coffee yoka nero misaba ibirete asingi ncho atwara tati fear lakini umanyete ime yao tobwati tati roso of appetite lakini kwa induce tati stigma yamanyire gosieka inda yao bono tobwati aji ya food yes Buya san daktari ko bono ingi turatebe ke ikusenene yuburo wa anorexia. Anorexia is the mind. Umete bono ni birengererio. Bono ekero kwa twari anorexia after some time okobo anorexic. Ekihagera bono konyorana in you have period that urge, that fear, that stigma. Kwa hii period imeyaona bono mocha nindi endagera igongoki ngwadinde weight kwa wanya wachakire we control aibweka wanya wachakire ko fast aibweka wanya wachakire we staff yani asinjire neno kwengata bono ekero wachakire kwengata asingincho kwa banorexic yani asingincho kwa tu arubwo bolina ngotinde kwa weight igo igenteka nege kogero umuntu twaro muchando bwa anorexia na asingincho eitabeire obesity gose igaibu abutware fear yokoba obese atware fear yoko hard weight gose abantu mbari munabono abasubati mbaro konyora batatagetiko batete gwe shape asogo slim batete wakorugendo bakorarukana siri impossible yani atagete kobo monyerere ekarate ite kobo monyerere asingincho ukolende efiga yaye bono makonyora oleterero obwereterero muchando yo asinginche karo osoira sobongo umanyite umuchando bwa anorexia umuchando depression no umuchando bwa anxiety go sefia umuchando enzima osoda immense umuchando kwenda ekaro bwa train yo bongo bwao to a certain level omochani wachakira wa affect umuberonde osochakira kumiso beronde ubono watwara umuchando tukuruko burwaire asinginjo yake bono for you cover anorexic na asinginjo konyorana utete gutrain yobongo bwao bochake wa foid chidagera gete gosemirisi gete egere tochiko add weight egere tochiko ba obesity egere tochiko gain weight iko kwanyorana kwa affect yobongo bwao watwarire umuchando oyo bwa anorexia yani ochakire ko control endagere goso yone kina wote endagere yemocha niye basemesa ori kubwebete munego ikanda oinyore goso kuinyora bwangu kyari your mind will remind you okuinyora bwangu wikoro umuntu wasakiro jisiko kumba asako chikoroka tali asako chikoroka no lire nyingi asoka achikoyirusi asomobere ikihagera bono mobero aturu chikutwara peace agwate birangere nango chinde gwati weight iko umuntu yekara nyorire no muchando wikira kwabera asinda gose uragire mbuyo korire abeiregeka atararia iko konyora gwake sabuna nakingo koranyore yogo yokosa osikoroka unabona umete ndiro muntu akori gose ndagerembe umakorengena ayi ndagera na nembe yani nawe yaro siriga utakajikoroka iyo umete tabwati anorexia lakini wono tatifia ndagere yentete tinyiria gose na nyirire tete nyirusi orote chikonetera amatoke yo komenta weight ine ere koreta anorexia daktari ndotebona oburwero bwa anorexia ekerwe kirenye gitari estairumwa umunyagitari arakwerera itangani turujibona kwa theri n'abantu obesity umunyagitari arakwerera itangani usiko tek negative na liura atwara burwero bona liura cyo cyandika mone birangere
omanyete mwanya bantu igara 100% i attitude yae. So your attitude is what people know you for. Yani abantu bakumanyete asinginjo i attitude yao. Na inere gukomeki kwa 100% you. Igona ni attitude ni enchiririo gosetio bongo bwao. Obongo bwao bwa manyana ingie kibotete gukora ingi bototageti gukora. Na ndine kie kwera abantu abangi karba bago associate go associate ingi obongo bwao bogo dikitete gukora. Bono ekero okonyorana kwa iru tatifia. Na abantu baro manyete babwato bwao bose. Una bono manyete abantu bari bakanyagitari una go bekuro machine ya pressure. Uchaka bwoba utwara anxiety umaite pressure yaenda iguru timine tino mundo na bwate blood pressure lakini asingi ya feel go anxiety eri onyora ya chiri iguru so no mochando oyo bwa anorexia na kero konyorana kwatwarira bwoba borina imbase gukora gose in the process yo konya ko badiagonise rote ko kumenya gukora consultation no munyagitari gose no muntu isikali umaite na muntu ago advice lakini agotumia tokorokana iase gose opinion tabu fact endionse yamanya gukoretera fear in you ikiaro mundu wago tinu manyete buna bono uri avocado nyinga abantu bari bakonya ba induce fear asukuri avocado takiro montera hadi weight asare akimona asinga injoli bakonya kubucha majo sinichanga bari osivi osinsikali mukonya gwaka gumso yaba kaka wama konya romuntu agotebirina avocado manyete ekomenta weight sana igokaro kuri avocado nyinge igokonya kwa hadi weight bono kwama guchaga control avocado go so asemili yao kwariri lakini njanya go hadi weight asore lakini because ya creativity attitude in you wano gucho ko yetiga iko chindagera njire ugotiga asinge nchukwa iru ubumanyi the knowledge about na chindagera gete ando manyete buna boneka rogocha Tanecious sigari ndire ntari gukani chindagera asinge nyunta bwati sababu lakini kwanya umuntu asinge ncha abwate ara anorexic ata itomukani na bono kwa materi na bwate muchando gete iko definitely asinge nchara igura abantu bawo opinions na rasi mukani guchindagera kwa makuru wako boli daktari gondagera kingo chikotika you see bono na bwate that concept na bwate attitude yerina lazima mukani ndagera gete lakini bono timbo ati ndagera mwente gukani because na ko irio goli guchuko bweni na ndindo chielisoni yo gukani ndagera gete na gete so ekero konyoro umuntu abwate that fear to avoid some meals to avoid food yani wetanga kurwa chindagera gete asinge nche aye induced in him na bumaite kunyarekana tali overweight tali obese lakini asinge ncho aiwete opinions y'abantu na gukora chindagera gete ngoboro obese na tatageti koba you know it's fear it's because gentekenkiraba lakini utware fear nabokonyora ukiriye that anorexia in him otwarire birengera bigiye bibe byo wafuiri chindagera asinge ncho yegento getaraba lakini abo bategeta nango chikere kwa abantu bari bagutwara tisi anorexia because ye kesakukiabo se chini cyabo iko chindagereji ose okwengata kurwa chindagereji osogo twara tati fear osogo twara tati condition yani obongo bwo bwo korona ne ndagera iga wa my switch off bono what yani ndagera itindi koli asinge ncho ndagete koba omoke ndete koba slim bono mdaga nikemesa na bakwanga tarali kende abaigwete appetite yokoli lakini tatageti koli amangana makonsano kermodata getikoli kero atwaliro bokong biasano manjumuni gatwendete kwera mangana yo borwire awa se me morobiri okorendiri tukura rero niko twataka daktari akaroto roborwire bwano Anorexia este ni la caracoli kwana jina likwana este litonte irene likuati ngaki wasomete lakini nde anorexia anorexia ekobwatirende nakirire igo mnahara gonte bina Edwin Omwenga kuruka Jado present watching live Brighton no ale member Beatrice Kionde kegesare no ale member video Kionse Vanonseri no ale member video Kururiana Beatrice Sorne no ale member video Walter Yuba no ale member video nara otebana Brighton kuruku Sinti Nyaboke adana Brighton litukoli tangani na igure oborwire obuo ingi yekogera amaroire ande bunayo eserikali tari koira serious inde twanyamanya darina maroire bunayo ntori koika twanyamanya buya lili nyaboka ate nambiye mon daktari asokwera okuya mbori daktari ekero obwato buroire obu ne koirere ekero watore birengeri binge ore yani eraga darinde ukaye mkonde kora werere kira omanyete omochando twaruka anorexia nagira yirukira omochando bwobongo igogocha oche asoko maintain gose asoko korei asingi njoto tate ko wadi weight you see nakiye kwa ruko induce
fia sobongo na kieko ero muchando muno bono dina batena ngokwana tuli ne krumu tatu ero muchando inki na kiego koze ikyara muno bono manyete na bogotwara muchando bwa anorexia otige kuri endagera n'abantu bali babwata muchando tukurukana dementia bono ire gochira mono mone old age umaye muchando bwa anorexia ore ase youth ga between the age of teens mpaka 40s gao ikyara bano ba concentrated ase shape na ase weight lakini wone karugwa chakira ko boch mwenu ujo utwara muchando ndo kuna dementia okogerana na bora boru appetite pioteri kuragera gose na borabe orabote mai gose ndagera ngukori yarengi gose ngaki yani ubongo bwa switch iko umuchando oyo ni michande mingi gwa affect ubongo unabona umuchando bwa anorexia nabo koletera utwara umuchando o depression gose umuchando depression nabo kogera utware anorexia iko umuchando no muchando gwa affect ubongo bwa nabo kogera utwara umuchando bwa enzima no muchando still bwa ubongo iko na umuchando oyo bwa anorexia asingi njo affect the psychological part of you yani ubongo bwa korengereria na boko nyoro koleteri ata secondary infection use condition chinyinge sana umuchando bwa anorexia asingi njo ya fear na boko gero koleteri chiari sa chiritwa kwana last time bantu barumanyete batamanyetina na boko fast lakini wadi weight iko umuchando bwa anorexia bado na boko gera otware weight nyinge because the more you fast naboko nyorana umubiri no bwate mechanism yo ku magnify fats na ende naboko restore already existing fats ya umubiro ori convert the process ya metabolism ori convert into calories na ndo manye ku magnify that fats chimaye ko bachinyinga iko abantu bali bakora fasting lakini bamnyorana bako increase weight iko ogotiga gose oko anorexic ngokogera obuka kogera obesirimu lakini naboko is one of the condition kiragere obesirimu gose nere kogera abantu abang babwate 30 fear to add weight baba sirimu lakini nenda boko kokos asingi njo tamanyiti gose kwa yutumia bobe gose asingi njo bono ororo ayo mubiro tamanyiti wanyite umubiro wo mwanya bantu kiro yomo nabwate enjira yawe munabone karo wika Tanecious ngurigere tole metabolism yawe ya fat singa kire iko fat metabolism index ya twahera yerigere nimbu yere insere bono okaro bwate metabolism kerense bono nonya go fast okoria kandagira kasina bokunywe chahe krasi ekemo osena bokunywa macha bikire esukari krasi ekemo yeri tunda o adi weight kubwa omuntu kuragera ubokema ninyama asinge njo yake metabolism yawe gere poor bono ike mintombire tukurigereria twamanya gote yo muntu inkia bwente gokora to reduce weight yae na boko mnyoka para okore chimu okore binte byonzi patinendo adi weight ebya abandi bagwa assume bagomba gata assumption ina kiwachire chimu ras morusi weight lakini ando bale wachire chimu for years bagwa adi weight bono umuntu ngia gokora tamanyeti esababu na kia kwa Tanecious yeroro eko esababu ya adding weight yao nkia kwera okunya kobo pace thrio karioka kogendete kokora exercise abantu bali bacharukire abangino meta bagakamba liko charuka ngori nyumba mamanyeti mangana ali go charuka charukire ngori 1000 times 500 but bado nyora wadi weight abasubati mbali asinge ya cholesterol iri miki yabo ime gose amatumba yani amarabo ime ire nyinge wanyorana otemire kurusi fats chi tokurukana te peri fats bona akonya korana bone kitambi ya njandi o chande kiregeka asingi ntago temwago tema ko ende chim temo kitambi ke ko enda bosi ose enda yaye ko enda bosi bono gata itendesire lakini onya ote kuna ko exercise yekeneke abanda kubuka mambi ku tia TV ari exercise gi ko rusienda lakini asingi njo metabolism ya yerembe na obongo bwaye boro bwatu muchando to kurukana anorexia onyorana instead ikako adi weight igo enda yaye konyo fats chienda chae ose fast konyo kwa ndoji bosi abantu bali babwate umuchando gositokurukana fat liver lakini otemire kuri chindagera ko reduce amafuta go asinda abantu bali batari gukuna mafuta pi abantu bali batari gukuna protein ndiyonse asingi babwate fear goseba chitenya gitali bakapimulimo bakanyana babwate fat liver yani lini lyabo libwata mafuta mange bona aho boyete no lini lyani ligote goserekanga kinko bona utiga mafuta completely utiga protein completely utiga kindi yonse kiuchi kwadi fats ya somobere lakini wono makonyana pado na be maintained go gentoko kora umuchando yekero yubwate tegutwara fear ekero chukoko umuchando uso chukoletera umuchando bwa anorexia nyoko Tanecious tororo umuchando ingie ko ero word weight ingie ko ero obesity ekero to ko advice umanyenga kioko kora without fasting without ko restrain gose without wa avoid ndagira completely abandi ba avoid paka 3 meals asingi njo advere anorexic Jared mama ya nambia mono Brighton na daktari asimambia bana moto obo semyo buya
gaki ntebinge imanyererio byoborwaire obo ndore gose nimbobwate kaite no tware kwenda goji chare nera gathana rende na ariko tegwi imanyererio ebyo ama gose na obwate rende ebange atete kwebanga ndongana se imanyererio daktari wenda se imanyererio ekero gwatwarire omochando oyo bwa anorexia ose ekero gwatwarire omochando tugokwanera ofear to eat egente gitang'ani gekoba na ekero konyorana omobere ogo sobongo bwao ibogotwara attitude tiembe toward certain food muna chindagere chikororekana kurwariga osindagera gitekorekana kwanyo gwachakire obongo bwao bwa calculate rwangona yerongo chi bone bwata mafuta mangi ikongo chire commenta weight bon fear to avoid some meals was most meals ikine kikimanyerire tang'ani kigwatwarire chi attitude tiembe negative attitude we just chindagera gete eita konye gwagachirire njari gokosera osenjibwa atima gosanda osipi lakini uji twari robwa bobo saigo egento kende nekara konyana gikwarire ndagera you feel yacho ko for it asinge njona muna ye kandaiga kwanyora oigwete na ke ndagera ase uji komenta chikiro tigando kenke etigarenke digo anytime okonyorana obwate fear ose anytime okonyora utete koroka abandu bali bakuruka asinge njondagere mune gotirimbo gochindaiga ando nyora ochakire koyiruka tabwati acid chinyinge tabwati alisas lakini mono endagere yete koira na yoka lakini ando manyete kemanyirie kitoba so ke mistaken ekerobwato mochando o Crohn's disease yona ke kwa no ne manyirie biginko birwa kokwanyorere libaka munyoko cha Tanecious kere manyirie mbire bikobwekana na marwire au omochando no obantu bali konyara batwari babwate depression ose depression yani bongo bwa avoid obere depressed asinge nju muchando oyo bwa anorexia iko anorexia na beko nyora yakoletero muchando depression yani jisa chance ubwato bwoba na ndekere ndagire gocha stiri ubwato bwoba so ubwato bwoba jisa ba chance birengere ri binge about ndagira paka no nekero gukora gasi ngao so you are thinking about food akimona ayo monyene kwanyana wikire state already depressed lakini utamanyiti maite bana depression chinyinge chiwafekiti abantu asinge njomba chimanyiti bone ndagera bune kuikemesa kwanya omuntu imukirochi asinge njo yake he has been so much to depression paka bone tatageti ndagera ndio sikoyara igento kene ne karo konyorana karo bwatu muchando yo anorexia okonyora omuntu gwatirio karioka okiretiga kwanyora asinge njo ndo manyete gutwara ri birengera libinge sana lakini ndo besides birengera ri kwanyora omuntu uyu kugwatirio karioka abantu bandekera bwatu muchando bwa anorexia iko konyora bwatu muchando bwa insomnia yani na chitoro chia enchi era bago ikabutuka arengera ri botuko bugima akumitina ingi gose bono ge kondetero muchando bono chitoro chia bora ande bono gose muchu mugasori ya kiretega umakonyora bono na yakari chako sundo abantu babwatu muchando bwa anorexia iko konyora babwate umuchando fatigue yani chisa chose arosete abutokaine and umanyete bono fatigue ere continuous because you fear food ndagera nero namba isato asokoleta energy asomube energy number 1 oxygen bono number 2 na bono koma konyana chindagere chitokuru nutrients ngomenta chire calories asomube actually energy ko supplement umubere gotwara energy na gokina bono kwachia food bono koma konyana chisa chonsi ole fatigue umuntu bwato muchando bwa anorexia igokonyora bwato muchando o dizziness yani siuro gonya kumwirerio kalio igo ekero kwanyorire na chisa chinyinge igo bwate siuroria utamaiti asikorwa lakini naende bono no ene karote uri ndagera turikoria gosoje kuria gasini ni watana na igotiri bono siuroria ya otiri uchikoera ande siuroria yeyo na beko nyarikane koretere gosomo chando bwana rekisa na boko koretere mu chando nditokorukana anemia na anemia na beko koretere siurori bono you see manyiriri biko na bikonya gonjokana lakini bono tokumayana anorexia yandetera anemia nekera manyinga akora akokea asomubere wetani asiari bona manyinga yaga keire na bako koretera fatigue twakwana anorexia yoka nayo na beko koretera na bako koretera siuroria bono umuchando bwana anorexia na bako koretera mangana mange sana umuchando bwana anorexia na bako nyora inda yao yatwade chialisa ose wachakire koromwenda ose ekerendagire guikandaiga kwanyora wachakire koromwenda asinge njubwato muchando bwana Alex asinge njo mucha endagire rimuna yikandaiga esigino yabe yatumirwe cha sobongo na wito bono commentaire kwanyora endagire ya enda yachakire koroma gose abantu bali bagutwara muchando bwana Alex banyora kwendesa sana
igona muni ndagere yikanda iga kiaro bongo bwa kibwate igune ndagere nembe usitiri gukonya uike ndagere ye sebera kana asinda bono kwanya jisa chonsi atete kwendese gusagusa igona bugutwari kimanyiro yugosa asinge njubwato muchando oyo wa anorexia na bugutwara umuchando wa anorexia okoretero umuchando tukurukana Crohn's disease yani inflammation ikine asense mo yao yenda usase alimentary canal usase digestive tract yao umuchando oyo ekero ya bimbira andonsi asiko bimba asingi jete tukotema kurwana kwa makonya ya koletero umuchando oyo wa Crohn's na Crohn's ya makolete imanyiri bona ndi bweke ni bya anorexia ose bingake kwanya ni ndagere mune wika kana buko yeruka na buko ruka pakoroke ndagere bwata manyinga iko kwa chagere koroke ndagere bwata manyinga na bura nyore tali cancer of the stomach bwata na bura nyore bwata anorexia usonyoro bwata Crohn's disease ndojuto yukwandira so bwakali umuchando bwa anorexia na beko gera otware umuchando oro weight tukurukana less weight ose yurusi weight pakoto kilo chao iko chini chinke ora underweight iko ekaroko ba underweight na bokonyana umuchando oyo okukosiri bono turiko nyara ko babuye turiko bana step asingi njo bwata umuchando bwa anorexia na boko gera otware palpitation ya ira nese ose ro pulses yaso karo ase enkora ya uwaka manyinga kato kwa na palpitation immunity uwaka kuri ku enkora yao nabokonya ya chirense sana na nabo ego cause enkora yao ya keigoro sana ikoro bwato muchando yo nabokonya rokorete asinge njo ekoro bwato muchando bwa anorexia nabokonya rokorete rikimanyiriri kende tukurukana ro blood pressure kose high blood pressure iko ekoro bwate anxiety rigoro ekoro bwate fear ekoro ri anorexic nabokonya pressure yao ya koreki ya chirigoro manyinga waka sana gose amanyinga ao achake wakanse iko ekero bwatu muchando bwa anorexia na boko nyoro koletero muchando bwa pain on the muscles ugwati uchi chinyama chiao asingi njo ibintu mbiri biko chikobora samanyinga yao gose asingi njo ya yobongo boli bwao na boko nyoro bwaretire bwatumire chisigino wanya bwatware pain asemanyinga na boko nyoro muchando bwa anorexia okoleteire asiri etaliri nene tokurukana debility yani ubwate pain all over your body yes biasanda daktari korende toto erasi mambi yabone mbara mende toto maji SMS tiabana ni bari bakubori bana chakri ni korogembo awada ningi gose fats ji ni naki gose fats jira rusiwe enkoro chiasoire ekero chiasoira se dini na bari gorgana chakri ni korwa ogembo awada inaki gose fats jira rusiwe ekero chiasoira se dini ena bo mwene daktari kianero tumira SMS ya yes omanyete kreto ko na igoro ya fat deposits gose accumulated fats na ekero umubero gukora digestion mwede wiki twakwanirigo ya digestive system sana na metabolism ekero umubero gukora digestion chindagera buna carbohydrates chindagera buna protein chindagera buna sugars echikoba converted into fats egere kokoro metabolism egere chimako broken down as vital and micronutrients which are some of ko observe bono chindagera nchiro konyora unabono abante kero komatina abwate fats nyinge gakobodi na konjenti kokoria mafuta you see ekero kokoria mafuta talirasi mafuta yokoliga onsipina arako okako endaba mafuta niyo ni chindagera chitokori chikuru kuna carbohydrates ngoro sibuchiri aba mafuta lakini bono amafuta ye karabeire umubere mechanism yaye osomubere mbwe bangete buka numanye taso ko irobeke fati yo chukurusio padai igekero bwate fati nyinge actually abantu abange mamayitina you are fat because umubere ugachete stock ubwende gutumia ekere ndagere etakoretiki etayo umubere ntubwate stock yo gutumia none ekero tabwati ndagere egocha bono fati ase kubekwa numubere ugo determine taliriyo wanda ko ena ndete ngo iryogo umubiro yo endo beke fati ya samagoro to beka sumutu umubiro nabo ko beka fati ya serizo kora nyore no utakiri go deposit ngo na bikie ko ero umubiro leta fati ya sirini ya borro abo ko nyare kana leta siri sangwa onyore gwatoro umuchano tukorokana lipoma ose gwatore ko bimba goche siko asingi ko koreka ko bamafuta bantu baroko nyamba bimba takaite ne tuma ose growth lakini aho chikupimo nyora na fati chikoreta kichiro bono kurusiria mafuta ya asirini gali wikatoa accelerate metabolism ekeko anate abana ekero gocha Tanecious kegonyo gochandika nabo ndorigere tone na metabolism yawo ngakire na umaeteri ni gari ndibwate ensemo metabolize fats as ensemo ya irini gari iko nabo konyo nero yabire pua yama kwa accelerate irini eri accumulate fats as irini ya iko karuto gocha into accelerate ndibwate chi product chi kwa accelerate metabolism ya fats ya irini ose metabolism ya fats ya so digestive system yawo iko
iko bono to basunya kuchandika egere torigerina ekero bwate amafuta ya manga selini no takire exercises egero amato ndibwese na takire exercise lakini ndiro exercise ekira abenge gokonya asore ekero tara accelerate metabolism yao gose igotakire ku withdraw some foods bono ine ri sababu utakire kuikatenesia egere torena foods getokare kuria chikogera fats yanya comment kano yarusi amenta gose ni chindagire gose ni exercise utakire gokora gose gotakire to accelerate fats egero kore exercise ya mubiro kore uyane no ogendere kabisa mbia sana mwanjumuri daktari okwendirio na nara ukarakubona nini inafanya amanyinga koruma ase enkoro timeti koruma sinkorwa ase enkoro timeti kyali koruma lakini sinkorwa samine tikorwa ase enkoro daktari nino ngakitonyero akatana nini inafanya amanyinga koruma go sinkorwa ase enkoro koruma tari koruma na amanyinga korwa ase enkoro na bamine tingia minute because you manyete purpose yana na enkoro no gotaria amanyinga igo amanyinga go so ase enkoro asoka korwa ase enkoro igo korwa ase enkoro timeti go breed na ndo manyete enkoro breed monto itari moyo so I don't understand you think you wait bia karanyi beke bia nabo ngasi umuna amineti ko gose munondo ori gocha kuborina ikiragere enkoro ebenene gose kine gose keye waka manyinga ndo manyete kero enkoro yakeru waka manyinga igotogote gwatwale low pressure nene kere waka manyinga igoro twate gwatwale high blood pressure ikobono ibi maswali ya yonsi karaboria abura nyore na onyo minute umuchando okadi gose umuchando bwenkoro ne kore bwatama ruira mange nabokonyore yatwale cardio cardiac arrest nabokonya yatwale stroke naboko iko enkoro ni bwate ama gose cardio system ni bwata maruira ya mange tote ya kwana naro litukulia lakini onyobori asokuira manyinga enkoro gose kurusiora igine ari kurukuna blood pressure ne ebtinkuruchiria kore gutumia gwaka manyinga gochiaria gose gosoki kurworo ne rutokoroka ge koga mange nasingi njura nyoro sin cholesterol gose ne birengeri bwate binge ne biyonse na biko gara manyinga yabe igoro gose abense lakini ni na gusuguma gose gutwara pressure gitambe nabwo kogera enkoro endira chienseme yemo nabwo kogera enkoro ebimbe ase nsemo yensi gose nseme ya mwino iko kusuma manyinga muna bone mekirie go supply amanyinga ochia senkoro gose gosoki kurwa senkoro tokuruka corona list ne mono na bekogera enkoro yao ebenene gosikere asigo etari gotaria electron chirito kurukana umuriro uri gutara egere yake buya egero nyoye watwari rumuchando asenkoro yao lakini ntoje turigereri enkoro asobwagare gose amaruhira ari gwa affect enkoro itukuri biyasana manjumure kerore asumuro birio bono mambe kadon daktari Joel Moyo korwa sinyagitari ya hapo Tanecious hapo center asense medio alternative medicine ko daktari medana ngokora to jutara baina ambanande kwa baite katato katato nani ngokora to jumadi chara chamnyo kire sana na bokora ba ende mai ko benge chakra kinara nero koruna chakni momanya ko borina amangana aya na eburero mugo kwanira bwa Anorexia umuntu buno mosubadi mbogere tarora umutinyo kira umutinyo abana simba ndeli swali lakini ndete kora mwene ambeli egereka in case yakonyora nate tugocha nakiagocha ujori bosibo ino okonya koba mangana ayo tukurukana ogosemania kurwasi teseni kiandisi gakurukuna daktari Joel Moyo n'umunya gitari Joel Moyo igakurwasi nyagitari ya Tanecious Herbal Center Tanecious Herbal Center abandi kore gubari bakurangiruna director Tanecious Herbal Center ni nyagitari ekobwenia and ne company registered as a company ya Kenya ekoria mariogo yemete gose kurwa uruhari wemete ikobono ekero gocha se Tanecious igomanye tena Tanecious ne rinya gitari yekerero igotuko mu kibosongo eko amariogo alia yinjererie ndi tokorokana alternative medicine atabwa chemical kende yons atabwa minimum side effect Tanecious ere manyire ne serikali egokora ubumanyi gosoboringoria gokora tuli research ndwanjeire togokora research and development ya mariogo amanya tutaki ndwanjeire kumirana ne chikambani chindi chijisemo chisiko komanyengi banyorire ekiyage kubweni bururegete lakini kia mariogo kegotumia emete igobono ngorustora mariogo chisemo chisiko chisemo chinse awa chinse tyonsinye
twaretaga igasi Tanecious bona ndi gugutuka Tanecious nere yoke bwate chimashini chekerero chigukurigereria umubiri utari konya kweresa bunuri turi ko munyagitari ububisi ribakorokana turi ko mu ngaine turi ko mu secret yamanyengi atari tugupima ayo gocho munyagitari akurigereria umubiri akoteye aso muchandore aso uchikoba na aso taraba igogote ite kumanyanga kyumubiri uri buyangani sina bogocha Tanecious kyaje mashini chigupima nabo gikonyora mbuyore nabo gikonyora asinara ali wiki togote abana mild umanyete abantu abange bona sinjo banarite nengo kwanye gitari kwenda kurwarite igo bakwenda bae guburuire na urwate buchando gite ndirugo twari umuchando uri mild yani na naliyo gochaka wayo konya mapema utaraba igo wika Tanecious na botogote umuchando uri mild gose obere chronic yani karo obere chronic oino umuchando takire tarura yani gosukurikirwa sobwama ninya gitari yego toka so muchibosongo kisemo kya nyangongo na bosongo nyangongo yego toka so bali batamanyiti nyangongo stage para mate kenyoro keri uchungumbu na kekoro kunyangongo ukole main stage ya bosongo para mate ali uchungumbu ali sipiko tira na bakoro kunyangongo lakini para nira ali gotira yerami ekwandi chikumira ne pare ko eta muino chikoenda Nyamira pare ne rotira straight oike nyangongo DOK primary school oskobosi asini ni kya no tole mbarabali kurbosi yake na okonyora Tanecious hapo Center Limited igotole opposite ya sebali bamanyete Nyangogo Central SDA Church para mate no tokoba ni namba isi miyo munyagitari nengoro kabisa enoti isano ibere inye isano isatu inye isano inye isano yani 0748 45 inambe ngoro kabisa lakini nabali banje tukupukie kyara ndiro konyara abantu barabange abo gwakero mu reception munabona namba yo munyagitari elimete ase landline utaka botuko ere enotibere isato isano ibere gukonyora yonse na makongo na bugwa kastiri na bugo chat no munyagitari sana melia WhatsApp enoti isano ibere isano emo kianda ibere inya isano imitandao yonse ya Facebook no tole Tanecious hapo Center Limited Tanecious hapo Clinic Tanecious hapo Kisii na gotonyora mutandao gali ugu no gotonyora Tanecious hapo Center Limited ikwalikire na bugo oli musibati ya koletera bakoike na boso ase website oli ya mangana yonse ipi na boso ase YouTube mnabona turase mutandao igotokwana ni chibicha na bochini wale chonse aso mutandao ito Tanecious na chiri chonse bitu asomira muri ga tu aso muri ra tu asomira kurumanga na bokonya nyora ase Tanecious hapo Center Limited yo account ito ga YouTube Limited igotirienge LTD na bo subscribe ko tu anjete ga muna to asomira ndo sipiga no kwalinge kwa sokira konya kidogo kwanyore video ige ko clip asole na cha yes Pia sana daktari otoererasi ba otoka aliansema ya nyankongo na boiko na ebwenyorere obweni ekera ni goikoro na teni machine chekerero turukuru simanyinga daktari simanyinga turukuru simanyinga eboni turukwana na kitabu keria siku ajete gosengo jiande ni gogoja bunore ende machine ya goteina ya asena rugwete bobe ne royoke kode mbiemano akero kwa nyorere ayo daktari na ara libodi na libodi rina ngakirende ebinte binkoira birena takorra mangana ayo mutinyikira mutinyi ekero abwatu buriro omuchando bwa anorexia ngogerore amuntu osomusubati amisi periods ose omutinyi na wate abo sabagani bali bago chakero mutinyi ekero bwatu omuchando bwa anorexia asinga njo bwa affect na obongo bwao abokogera obisiriji period omuchando bwa anorexia abokogera sabasubati obaletero omuchando bwo mono imbalance no omuchando bwo mono imbalance nabokogera osiriji period ose chicherioka yani mutinyi mugima ayogenderete korra irangirioka ose ogenderete korra periods chao omuchando bwa anorexia nabokogera omusubati atware omuchando go breed kurwa sisemo cha Johnson yoka umuchando bwa anorexia nabokogera no ene ulisanguli yao lisaleke li otwaleti coloring of the skin iko umuchando bwa anorexia nabokogera amaisao atoke tari korabuya watana tikorra tambi gosinkorra chingo ngoli go samaisa ne korrana abwate fatigue umuchando bwa anorexia nabokogera onyore chinga kichinyinge ukoiguno ene byagaso asisemo chao cha mato so watana gotokwa no komongoli koiguye ikiagero umuchando bwa anorexia no umuchando bwa affect obongo bwao o affect ninda yao igobone kerubwa tu umuchando nabokogera utwale dysmenorrhea ose amenorrhea yes Igo no bwatu pachando ya sawasubati bia sana kwere sirwe kero bwate ubrero daktari kero duru tujigo kore kere biko myoka mano na ataka turenda sensema ya treatment lakini na tenda na karab manote ote no bweni obu no buya korwa akurwa nsema ya basi ba central bia sana adena mabunso na maya no bweni obu no buya asenye gitari ya Tanecious hapo center
Tokwenda sensemo ya treatment daktari tumaino burwaire obo ngubwena bore gosemburi kobwena ekiagero mate nande kwatute na Tanecious yake rogocha ni eji machine lakini rende asande na rokwenda kwa rusiwa manyinga bondo magorita bauti ne rie rende igase tomate karokwa na malaria na manyingo kurusiwa rende abe kwaria bakoraiga bamanyana rende malaria ni kuriete nobo nkwendora sando bimna na malaria gosirasi moje Tanecious yoka omanyete omuchando bwa anorexia tutakiri umayete no embono tutaraenda so muchando bwa anorexia ekero tukunye gukwana iguru ya technology ni machine chekerero umayete no ni kinyagitari ichinde kunye go face out chire asukurusi bwa manyinga ibintu bikebika na bibako ira asirapu nukurusia manyinga lakini amangana mange abakonyorana achakire gupimwa asingincho ya amangana ali yekerero twatebire na bono ekero technology kunye gocha chi machine chire chekerero muno bono umayete kero kwa nyagitari gwate igwendo akwe marae MRI tebuati asoji kurusukumanya kwarali asingincho egotumia magnetic devices chekerero chigosoa somubero chiarigiri kiatete korora chiarusio egobono ekimanyiwo bwekerero bogotumika na muno bono maite Tanecious gali tubwate ebichi machine chigotumia weak magnetic signals asogopima umubero yani na still mangana ali ucho gutwara radiation ya chiri goro bono tuko reduce na minimum side effect ite gutoka no ito gutumia chi machine chekerero to reduce paka radiation kona ngeko tubwa chi machine chibwate weak magnetic effect lakini uma ito gutumika chi machine chekerero chi gutumika magnetic devices kusikumnyo kaso mubiri no bono uma iterero no enkale riba konye kupimana rusia manyinga tupime torole naki mugaiga okonya gwaso igwa kantu gakwenda gachi kumulikase mubiri asingi tete gwa avoid contact ya manyingao na so chi bintu binde gosina abantu bandi ikobono chimachine chekera na chitubwate gali Tanecious lakini bono ngakiokora umanyana n'ubwato muchando bwa anorexia igendige tangani muna daktari okwana omachani uje Tanecious na bonkuligereri ne chimachine chito torena n'ubwato muchando bwa anorexia gose umuchando bwa anorexia inki kyayoretete asule namba ibere ekartuko nyokwana abuna ni tukwana nina inakiokora bwe prevent kurwa sogo twaro muchando bwa anorexia na tipima na kupima na kubwenya umuchando iyo konyonyora Tanecious percent kubate ndi namba isi mina so gutoke kardo chukoro murobe lakini bono ekerure garika notakire bwe prevent ekerto chukikero umuchando oyo wa anorexia na bwe prevent lazima ibo guchukika chikosoka kwenda psychiatrist echo kugambira nuko lendo mubiro yentege tangani tigakomenyera fear of what you don't know tigakomenyera obwoba asigento tamayeti asingi nchabantu abange batwarire umuchando kurukuna stigma asingi nchu yukonye kugamba n'abantu bali batamanyiti baba opinions kazi ni yane igatwarire umuchando obesity akarwara agatwara umuchando bwenda agakwa iyo manyite iyo opinions na ningo goitere asingi nchu ayengo chakuri ko renga na chite ngapima chikiro nganya ando obesity ngobona inje next ngonyora ni muchando getana niko chuko nkozi tika kutwara stigma asige ntutamanyiti kuko atwarire fear was suspicion ina tasu kutwara muchando gete nyoko cha Tanecious asegere kolingo kani mapema ekeriga maito kuna bono ndiro muntu konyora abwate idima bate una idima chinyigo chitari so uric acid umanye gutwara ubwobana iko chinyigo cyane cyasarikira ya na bikonyare kana chibe weak ose chinyoru gokora igasiri atakire kora usonyo uric acid ya enge nyinge tani chinyigo chiranya ko manage at that particular time okonya ya accumulate bono fear ne mbesana lakini bona asumo chando bwa anorexia na singinjo mu chando bwa bongo na singinjo fear ya bere nyinge na ndo munye tubona bona yore ta singinjo report iri asoge to rumete ya rengo tabana obesity ya bere turete uchi asamurwira mangi ose uchi asira lifestyle ya mwanya bantu bono abantu abange bachage utwara stigma of obesity na stigma of obesity ose akoro utwara ubwobo bwo utwara chikiro chinyinge na ere gokoretera uchi ucha gutwara umuchando bwa anorexia iko tigutwara umuchando na ndi kwanza litangani kugupima pima ngo manye chikiro chiao ocalculate umanye PMI yao ile ngota kiri gutwara chikiro as an individual kana batetina weight turi go compare ni yao gupima no butambe bwao ekere umanye tutwara fear sti chikiro chire boronge tutwara fear ko bwate chikiro chire chinke kiara abantu mbali bagubwata anorexia kali underweight bono nyorana ochiri gutwara anemia ochiri ko dehydrated ya so mubiro ochiri ko nyorana fatigue tiri ko mutiga asali bono utakiri wetanga korwa se bintu bigocha sobongo bwa osi information yo konyora koruko yeoni ebe yao asingincho yegento kitari gocha gukoni yes biasana Kennedy Moracha na ranera tenambia mana sama funza mayama tusomiri korwa simbambia
anorexia akobori borero bwa anorexia nko itabore nande igati iya abantu b'emyaka emeke n'emyaka eminene mbarabi borero bwa anorexia bwachandire mono daktari gaki totebi buna natie koteba umuchando bwa anorexia buka na bogo cause death asingincho you can starve to death because of fear na bogo ngata bakotige na beko nyarikana erete anata secondary problem asumubiro egere goite buna bono munyete nago tina anorexia na bekoreto muchando tokorokana chronic disease na chronic disease oitira abantu abange asingincho dagerete ya kobanda asingincho konyara umubiro stress tribaka watire amara ose bwatire mekia ose orosi osalirie nda ya okurumi iko umuchando bwa anorexia na bogo goita as anorexia na bogo cause umuchando nditokorokana secondary ujiko kora kichiko kosio goita kwa iko bono tigagutwara umuchando bwokwowa egento tamanyiti asinginjo turaba diagonise na ndo manyite boneka rwikire Tanecious yake iko tukugamba umurwire no munyagitari yanago tebina eke ngegoita muno bono manyite ndokonyora umuntu abwate umuchanda asinda usino ibwechiarisa lakini asinginjo abwate fear that fear bono onyora ya morete iru muchandonde bwokorukana peptic ulcers chamanya kusali kabisa mubiro bono onyora gwati kumubiro yani enda ikomuroma chisa chiwas umuchando bwa anorexia asinginjo yuko avoid chindagera chinde nabokonya gwatwalire deficiency osikwabere malnutrition ukoma konyana gwatwalire deficiency chi nutrients getaso mubiro wachi gutwara mechande menge muno bugutwara arthritis asinginjo yumuchando gwatigete bwa anorexia kuri chindagera umuchando nabo gutwara wechi alisa asingi watigete kuri chindagera abo gutwara umuchando bwa raw sex drive osero libido asingi njo wakoreteki utatiete kolenda umuchando oyo bwa anorexia abo konyora so musubati watware impote yani infertility asingi njo tatware to umuchando oyo asingi njo watware to umuchando bwa anorexia abo konyora umuchando okoreteri omono imbalance buna uri musubati kwama konyora bono gwachakire kukina bono mono kubwa buno talengi abo konyora umuchando bwa anorexia ugosaliri lisanguli yao abo konyora umuchando bwa anorexia okorete iri gwatigire go function kabisa erectile dysfunction enye no musaja ikobono umuchando bwa anorexia naboko korete ri michande menge nabo umuchando bwa anorexia okorete ri umuchando dementia onyore nabono no kweba gwachakire kweba wobono turi kunyara yani paka abantu bachakire gwachakire twara negative attitude as life umuchando bwa anorexia naboko nyoro chakire gokoretera umuchando nditokorokana muscle X yani kwanyora muscle X was muscle cramps kwanyora no wati gumubero no ene kero karansi go kire mujando bwa anorexia na boko letera mujando insomnia na ndonyora ko letera obesity asingi joteri korara buyoiki iko mujando bwa anorexia no mujando ra ko letera ji secondary chibe chinyinge chikoletera binte binde pakoje kwanyana kwabeire muruire mono notari gocha koba onyendi wa control de mapema weight yao ridi nyaboka otena mbia mona asama soma maya ki daktari ntebinga keromotu umutunura watie nebe na anorexia nero yachangia amotkuwati umutwekero watia abokonyora anorexia yachangia lakini umutwekero wati utambe ogotabana umutuna bora atware umutwe asa primary cause asingi njoi to bwate tumor gosomukie to tiche to bongo gosegento gete oxygen yake asobongo bwo that's a primary cause lakini umutuna bo wati asingi ya secondary cause munabona anorexia na umutu wati asingi ya constipation na umutu wati asingi njo bwate muchando bwa arthritis na umutu wati asingi njo bwate anemia na umutu wati asingi njo bwate dysentery na umutu wati asingi njo bwate typhoid so umutu yakaro wati na bo wati asingi njo bwate insomnia umutu yakaro wati bwoka na bo wati asingi njo bwate depression umutu bwoka karo wati tuise ni go chaka go yuturi uno mutu ugokoete siginona asigete osenseme ya moyo mubiro ni bwate umuchando giye ntogo koragioka asingi njo tamanye tise mukie Tanecious no bwate richibu etari go kuboli na ngiya korete bwacha ku ngakyo wete maswali aitai ayogocho karansoike munyagitari bweka ine regasi yo munyagitari okora research ya somubiro amanye muchando kyo bwate nda ko elio Jack from Ogimba go akubona Tanecious ngutume kamwele NHIF Tanecious ndurugotumia NHIF card yes Bueno, igoti gache lakini na bago ne friendly itote it's friendly umanyete muna bone wiki ye nimbegete eova sigijana tete no mutinyo mu mankuru de ova yeme yemo kwenda mwendiri tukulitanga ni bali bachite na barwali tifuri kirege ndukiarenge bosa lakini wone wiki ye na begete eova ugopime wiki ye mfuri lakini ebinda okoreki ugaramire ikobona ayenyo ko rumwango wiki ye taraera nyokoja Tanecious egere gopime
bosa umanye mechando yao Ebuya sana daktari kadureti gukora ibiro bitu bierire abantu mbarokonyorana batamaiti konyo burwaire obo bwa anorexia bamanyire bono nkiki batakire bakore lakini nabonyo tamaiti gose nabo bwate lakini bono nere buya aenda kuringori guno etarama gose nabo bwate umanye teri borigia sana andiri wenda kabaso murigererio ndi bwensi on Ndizi biole skali ekero utamanyeti muno mubiro ore igo bono aene full of yourself yani aene umuntu muriri bwera monyene ando takire we punish asinge njo yake umubiro yo no robwoko bwate tubwate spare igo no takire kuyorenda turuara ando manyeta abantu abange bamanyete na nyagitari kuruara manye kwena lakini ndembu yasinge njo traditionally goikoenda era so munyagitari no igwete bono Tanecious yajire taito gopima ibago te abana is better ekero kuringori umubiro utararumanya usunubwa utabwate kamanyire kindi yose ikyagera umuchando muchani obo igora tukore mild yani naliyo gochaka yani nasinjire nela ekero tagete gwe prevent kurwa sime chandi gochigocha munyokori rigorore na asinara very weak manyete buno bono chiogani chigose kana gokwana ngakende twenge na sara na tebeti abantu burwire ningi uburwire gose a disease no muchando eite function yo mubere ya moyabo gose organ yo mubere yatu yasinyuko kore gasi bya munetakire gose nutrients ya moyabo raso mubere yagera ekimukiri igento kiri yari uchiko kora so mubere kiabusinya gukora mubere usare cancer me na ndo manyete igo yanina ekimugite gwika kebe gibwatu muchando eito gochaka goso chakire gose kobora gete kwendagera kiabaso mubere yagera umuntu ruara bono ekerutara ruara tumenye tigo senuruarete lakini na bera to ko muchando chakire igo asinjire nena otakire ko check mapema bagotana abasongi ngento batubwerete asaba Africa mono asinjo bagakora free check up gose faster check up gose pre check up yani uburwire botarakori oenda gwe check orana mbuyande ikera machine te ko bekera uburwire botai iko machine wocha korore ngento ko detect ya sumo biro iko muchando ino ko detect we prevent we tanga mapema kurwa sigento kirya gocha kokonyora gosikia gocha koreta umuchando obo manene kiagera sumo nuribigo sengo bagotebana our body is works like a chain is as strong as its weakest point yani na alias muchando chakire ine strength yo mubiro ikobono inchutora se weakest as muchando ugo chakira ekere toro si strength yo mubiro ebe bya kubwa ekero ugo kocha ekero bintu byasarikire kiara go ikigarame beigoro kubwa ekero go koraki ekero ugo chabusa igo kumanya ingi kuriete ekadorete jo kwa daktari naro gukuna damakrin yaboka oteana mbwa mate kibore ne stress amo na anorexia Matembaro. Obo matembororo ikiagera obongo buri kuborwa sana anorexia. Tatiga bono ekero bwate stress. Na vera abete affect yenda. Unless ya very too much emanye ko release and stress. Bono ekero ubwata anorexia ro nenda mbiri gotigana. Wike kore kiwikebo. Bono anorexia no muchando bwobongo nenda na stress no muchando bwobongo bwoka. Bono ibinte ibiri anorexia na bekoreta stress. Na stress na vera ache asinge njole anorexic. Bono bibwato boiri asinge njo asebiko affect na sam asobongo. Yes. Iko bono bibwato boiri boke lakini nende kwate anorexia abarabu omotu nenda gwekabige ndamu. Gwekabige ndamu. Omotu nonda nendagera gwekabige ndamu. Lakini stress yana begocha asinge njo gento kiabekebe stress na begocha asinge njo mwaitana no muntu asinge njo bokongu bwakonyora asinge njo bogi mabwako kongeire asinge njo tutagete ko kore gento ogendrete gukora bono stress ina begocha asinge njo ya environmental factor lakini umuchando gwenda goiko yani umuchando gwa anorexia goikoche asinge njo ya weight Daktari birabito ndo jina nko era bigo gituze dokora simambi ya aboniga nare gaiga nere obori iga andiro konyora omonto abegete endagira nonyena machi nonyena taranyu yani rekano rwalire inkieki ikwire na bubu burere mwaga kwanire bono burwire nabu ekeri ndagera ko yebeka iga kwachaka korora bono ko igure bobe fatigue neba dobali bako beke ndagera unego ikamuntu yaba machi asinge abwata ari anorexia asinge njabwata muchando bwana aho boete boni ndagera unego ikamuntu yabere machi yani field nere ko kiyete ndagera yaba machi teriko ba machi pase ko tatige ko dirisia matamange yanyia mono yasinye ko tirimboka bono muchando ino ro ibwa anorexia tatiga bono ugoche kumata
nkieke kiagera kwatwara that fear of food mwete ndagera neri rembe urabete ligworie na hero na bego gwa affect aso ndaya aso munu okoba match lakini wono tubwa aiweka to yange tinende te kwa stress inde ons itiri anorexia lakini wono ekero ndagera yete attitude yeri in you ere period in you wono gwatwara mujando wa anorexia tokoreya akobona inchini ngomete mochu Nairobi lakini akerongoja Gusii no na kerongori ndagera tindi gutwara roboremu ikiagera nigongori ndagera iyo namenya echo nabarigete umanyete oboko mukonya ne utwarire fear of the unknown yani egento kirige taraba turujibona ari Nairobi but you already created the mind the psychological part ya created na gago ikagusie ndagera koria ikamenyecho umanyete kwango bwito no mubere nigentekemo your attitude na kina bate na your attitude you are your 100% attitude igo ayena yori egento kirige rasobongo bwao no monta kurwara before atararuara gose igakurwara umakomento muchando ndi mono utwara stigma na stigma nere guita abantu roira bange gose nere guita abantu abange asinginjo ya mind bono umuchando na bera tukina asinginja period ya bete o change of meals abeko gere stress yenda egero sae utwara umuchando utwara ka crones o sae osoroke lakini ekereko bakabere gatatu abego period teina anorexia in you abego period yo bongo bwao watwara fear of that food unabona uri gose nendaga neri na gukwari kabere roli na ngugoje kuliri tukolinde onya wale ngoende sori gosogoje kuliri kwaruka abakonya wapiri wataka kupiri your conscience na lina igonsai bono anytime uji konya kwarire gosomo ntamo chani ari burukari chingenya mago taipadae na ngwari na abakonya wataka gukora kwaendesa gosogo wataka gosa bono attitude inero utakire go change ekerte wa affect onya wale na anytime goje gusiyo goje ni ndagere ku Nairobi biasana daktari bana anara gorogora miskerbo ago bori area no agotano ari mero yomurobiri ogokire buya kabisa atana ndiro konyora omonto kwaragire buya gwatagire koba buya gosinkono role omonto ma konyora dena lero ngakibono kwabere iga kwacha koragira mono ekingirire omonto ochagotwara ebirengerero otwara uburero bo twakwana daktari misikiro bugori ekina buge kogera usenkegera ekiagere konora omanyete omuchando bo obesity I think itoje kuliri tokoto kwanira so bwagari omuchando bo obesity ne chikiro chia ugwetani unotanyare kubugoria because we kachitani your height bono kende yonsi abantu bakwana isika about you it's gonna an opinion it's never a fact yani ngeri go change attitude unless kwa manyire ngegora ngote abana onye gokonyara tarago ja Tanecious egere ngupime ngote bina your weight yotakiri koba maximum ninga naiga minimum ninga naiga so chiesera gatia because standard weight ne bwate ikapwa so chiesera so that kende yonsi muntu agokwana komete nje tindaika we overweight tindaika obesity umanyete uri comfortable lakini bono ekero utamanyiti your standard weight ya sekoba no ene karoli chikiro chinke umutago compliment muno kwanurire nabo kuwa sana lakini ekero kwalire ndagera umete assumption eri na traditional y'abantu bamete na ekero kwanurire go ndagera ukolibya nabo kono rota bwati ndagera bono ekere comment yegocha tubwendi ko yira negatively asomubero go positively unless yayo munyene kware manyire gigende getanganyo gokora taragocha Tanecious ure manya aye buno botambe bwao chikirire ngo bwene to gutwara na yubwente goika we understand ora pimu manyana fats ya unga kinga na somubere cholesterol ya unga kinga na somubere we understand bono ku we understand it igore preva bagote abana when you know the facts you are preva ikyari no manyete how it stands no manyete nga kiore bono comment yende go yose go jumuntu ka compliment kwanori okomote ye I want to keep fit ikyari no manyete tora itani ke wango kya koko wate kware ira sinju no manyete we ityo korusi abakomote imbu yanda sinju no manyete tora itani ke wango kya lakini yo stress mono ekeruta manyete nga yuwente ko ikiwa kote negative unabogo kwa ruari odora biyo sana daktari tukorirabu asinginje birondo je chiachara rake timedi producer sam ngare oto ene baka saine timaiti lakini ndi sari previto biare ndo chikora nganensa karubo sembo abo mwelio tukorirabu asimambi yaboni biyamono sana obo semi bwana bo mwiso mbolina Tanecious ya chire kokomeki we manye aje ninkyore egero make right decisions right judgment
na umanye ngio goteki in na ngio goteki out iko bono umambia rero ekeruta gete kumanyana ngakio gokora Tanecious igotuko muchibo songo twakwanira igoro ya anorexia igoro yendagera no bongo iko tubase guchaka kwenda yago ne sirikali tubase guchaka kwebo munyagitari yo chaka kurigeria gokari nyogo ja Tanecious egere turigere to confirm kurwa se machine hata we suspicion inembe tetakiri igo asenjirene na your health is your wealth na kumanya your health gose ya kumekiri obo monda asiriji buri gotoka na Tanecious na Tanecious inga yigotoka Tanecious yigotoka mu chibosongo chinsemo cha Nyangongo igo kore main stage bosongo aye turi konya guchandikana bosongo ga nyumba kinkori yaya kore bosongo town ime para mate gutambuko chikane straight turi kobogera ndonse abandi bari babatana yande to kwendo Nyangongo mate yani guchinyambira mate yaya aye kore stage tari stage ya mocheri yaya main stage otirimboke straight otire uno muntu kwendo Nyamira nabo gwetani school to korokana Nyangongo DOK primary school oskebo siake para rugoro gokoreria tari rikire Nyangongo Central SDA Church para mate nabo koreria tari nene rikire Tanecious Support Center Limited kiara bali batamanyeti Tanecious Support Center Limited ni nyagitari na ni company ebwate binde byonsi asingi njono goike komba imira ne nyagitari chindawa isengima ebaye chi product chingiya ibaletere binte bya Kenya ga iga mu binyore na ndegeri nyagitari asingi nje gupima ekubweni muno utagete gose muno bwato muchanduri na kerote to goikari na kyo gokora inamba isi mine ngoro kabisa yo munyagitari enoti isano ibere inye isano isato inye isano inye isano inye isano gosengirore 407 48 45 4545 na abandi bali batete gutubwatia asu mutandao ori Facebook na bukuri Tanecious Support Center Limited Tanecious Support Clinic na Tanecious Support Store na boto nyoragari na abandi barokonya batete go chat no munyagitari asingi jo pando sirero chi achakira ko bara isingi wetu bachaka kobeka chichiro gweta gukuri kagari 0726924545 gukwanya ori gwachire nyombe bwate wifi batete kwa mano munyagitari alike noti sana ibere sana emo kianda ibere inye isano gosena bogo nyaro goturikira ri uko gari info@taneciousupport.co.ke igosorike contact @taneciousupport.co.ke koko nyana bokulika gari asumuta na boko enda gari asumuta uri monene bagote ane website ye kubuguri binte bigima gose bionsi www.taneciousupport.co.ke gose kubwa mono na bose gari asumuta ugugu orumusobati uri akorokera ribuya uri Tanecious Support Center Limited Nyangongo gari kanisa Central no tugotoka mbarabari ne school primary school gose Nyangongo DOK primary school enjerere straight package stage kokuru stage straight enjera gosoka getare kogende uchinyamira tugotoka bia sante tukurira biro bitu bia daktari karodi tukurira lero twa kwanira mangana mange afya anakatwara kumurika burwire bwa Anorexia kerdo abo murekera asimambi abana daktari atoerere kabisa utebrina wikwenda sinyagitari ya Tanecious Support Center ende onyorubo bweni bwao tari rasmu bobe umaye kwenda sinyagitari wika nabo kwenda okoda check up nemaite machine babwadera nkumanyere na guritaktire na aya no iwete bobe gose ebimo bya ombiri bya jakire ku bobe kyaro mete no ni gali akero konyegendi tokuma usengo sarekire na bigo sareko chibosigo nayo mobero nabo ikalia kwarigererigo kwarinkoriwa rende kwanyoro bweni bwa senjera ya bene utwarengena chwele moikoro asinyagitari ya Tanecious Support Center asokonyoro bweni bwao asensa meri ya Nyangongo na hotebi namba ni 0748 45 45 45 ine namba ko bakira usobatara service cyabo asensa meri ya Nyangongo asumochi obosongo tetukorabu asenje birbitu ya myokricho shouta na renga sensa meri registro kona kona marigune chibichago jira senjera bene eliane Brighton Makori. Ndizi TV.